স্বায়ত্তশাসিত পৰিষদ এলেকা aralo 100খনko school monam. Odokké 100খনko dolong. Appíngém kumpasudung, ngo lékoda Abu Tani Mili Ao bí, silo nolum bottaruné lugur lutadko lubipé émna médung. So, édé lutad-dé aipé méposupénam lutadko, aru aipé ngoluk kinpénam lutadko. So, édé lutad-dé sémpé, so nolu kabegdak sé ngok lampu sé, sé Ía dolongko dung. So, sé Ía dolo sé dung, 22 nong Kherkota Dangdhora homosti aradok duné dolung, 2 nong Dimolguri, odokké sé abu sé hoise Dangdhora abungko, odokké sém gíkodana padak Dangdhora ponchayat aradok duné dolung Banjipotar. So, sé 2 nong Dimolguri aru Banjipotar dolung, sé ngoluk Dhakuakhana town pé gílenpé ngoluk sé dolo so gípadak. So sé dolo sém silolopé okapé momangkolo aipé okhobida la dung, ngasolla dungai. So sé dolong sém silo 22 nong Kherkota Dangdhora homosti arasopé, MAC homosti arasopé, ngoluk appíngké kangkinnam, appíngké ménggésunam, ngoluk odhyokkho Sunil Kumar Pegu sir bí silo sémpin Ía dolongké dém survey nam légangé sopé gídung. Aru ngolu tatpasudung je eibar kolokké ngoluk Mising onchol kírído éddíko sémpin Ía dolong dudi. Aru éddíko ngoluk Mising onchol arang kírído pobuk poko school duji. Édém bulum sin MAC under with mane Okhom sorkar lokké supak prai 100khon kopé bulu sémpin dolong kírídém mobi émna supak réngamém gokkum sugela, édé doyidém gíbidung. So, ngoluk ménggésunam chairman Sunil Pegu sir bí oko oko doyingém kapé lubidun ngolu édé doyidém ajjoko tatpolaje. Mising jatiyo songothon TMPK, MMK, TMMK, Mising Bané Kébang, Mising Dírbí Kébang, Mising Agom Kébang, Mising jatiyo sota songothon. Édé sota songothon dok Okhom sorkar kokki alosona morme ngolu Sixth Schedule movement dém ildung, silo 40 bosor ko par kabo. Sixth Schedule dém pamada kintu itimodhye jua sé 2024 son dok 9 February do kendro sorkar, Okhom sorkar mélikta. Mising Tiwa Rabharém Sixth Schedule bilara émna cabinet sub committee. Doctor Ranoj Pegur netrittot ji cabinet sub committee ase, Sixth Schedule somporkot. Buluk recommendation mote Okhom sorkare méliktak aru odok majote ngoluk onchol kírí sok bibhinno dhoronor unnayonmulok ager kírídém. Ere school mosiname hok ba lambé mosiname hok, érém bulum ragok konam motubname hok, érém bulum ngolu Okhom sorkarém lutila dung. Odok poripekkitot sé supakké sorkar sém solaine rajnoitik dol Bharatiya Janata Party. Odok Okhom Gana Porishod Okhom sokké, Onmilito Gana Shakti Okhom. Tinta rajnoitik dol dé mitrota la dung. Aru so airi so ngoluk jatiyo omoisang kírídém ngolu upostapon dil dula gíné 25 March do Okhom sok mukhyamantri, manoniyo mukhyamantri Himanta Biswa Sarma bí Mising jatiyo songothon aru Mising Swayattasasito Porishod kokki alosona layem. Ngolum school, dolong aru ragok konam motumko jega kírídok prostab ko bilangka émna ngolu oddung bika 25 March do. Ei morme Mising Swayattasasito Porishod eleka aralo 100khonko school monam. Odokké 100khonko dolong. Botténé RCC ngoluk do okkai onchol lo, MAC area aralok duné. Aru odok logot onglongno onchol kírídok légangé dolongko ngolu 100khonko prostab bitak Okhom sorkare. Odok ngolum online Google form no mane, ngolu online form bilangka émna, ngoluk Mising jatiyo songothon hisape ngolu appíng orokké Mising MAC lokké hoi. Ngolu sém silo survey dung technical person gíbola. Aru ngolu sém poisarém tu Mising Swayattasasito Porishode bilama, supak lokké. Okhom sorkare ludung akkem agerém ngolum poisarém ngolum direct diye, akkem bulu bottén kírídém bulu geriye. Itimodhye ei karone ekota spotot ako garakhahoniya ৰোধৰ কাৰণেও itimodhye ngolu prochesta hatot loise, Okhom sorkare poisa poisa biyé émdung. Gotike ngolu Oxom sok manoniyo mukhyomontri Himanta Biswa Sarma mé ngolu dhonyobad jonaisu aru manoniyo sikkha montri Doctor Ranoj Pegu, bidhayok Bhuban Pegu, ngoluk Mising Swayattasasito Porishodor Parmananda Chayengia bulum asé líkdung aru Mising jatiyo songothon takamém aru Mising raijém sok arangé sokké ngo ngok asiném asé líkdung.